বৈঠালাংচুত কাৰ্বি ৰং আছাৰ চতুৰ্থ সংখ্যক বাৰ্ষিক অধিৱেশন সম্পন্ন। পৰিষদৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং অধিৱেশনত মুখ্য অতিথি হিচাপে যোগদান। SDC সংবাদমেল, টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ শিক্ষাৰ্থীৰ নিযুক্তি, পাৰ্বত্য জিলাৰ সীমান্ত এলেকা আৰু কাজিৰঙাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ বিষয়ত মন্তব্য সংবাদমেলত। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বৈঠালাংচু চেৰ টিহুন খেলপথাৰত কাৰ্বি ৰং আছাৰ চতুৰ্থ সংখ্যক বাৰ্ষিক অধিৱেশন উলহ মালহেৰে সম্পন্ন। অধিৱেশনত কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং মুখ্য অতিথি হিচাপে উপস্থিত থাকে। Traditional village council আৰু ভিলেজ কোৰ্ট দাবীৰ সমস্যাৰ সমাধান। পৰম্পৰাগত গাঁও সংগঠক ৰুকাচিন ককাৰ বান্ধি দিয়া নিয়ম মতে গাঁওবুঢ়া পদৰ অভিষেক নোহোৱাবিলাকক অতি শীঘ্ৰে নীতিমতে অভিষেক হওক। নীতি বহিৰ্ভূতভাৱে গাঁওবুঢ়া পদত অভিষিক্ত গাঁওবুঢ়াক দিয়া নহ'ব উপযুক্ত মান। কাৰ্বি বিবাহ যাত্ৰীৰ বাহনত কলগছ লগাব নোৱাৰিব। কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা মাটিৰ পট্টা নিদিয়াৰ আগতে গাঁওবুঢ়াক জনোৱাটো অত্যন্ত জৰুৰী আদি চাৰিটা মূল বিষয়ৰ ওপৰত প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰে এইবাৰ বৈঠালাংচুত অনুষ্ঠিত কাৰ্বি ৰং আছাৰ চতুৰ্থ সংখ্যক বাৰ্ষিক অধিৱেশনখনে। Pi alangliphan sitame thangle kanghon pijir pimoira sita puhui pak pen kachui aphan chiningrilo. Longsing Rongpi akehai Longri Habe. উল্লেখ্য যে অধিৱেশনখনিৰ উপলক্ষে আয়োজিত তথা কাৰ্বি ৰং আছাৰ আমিৰ সভাপতি ধৰম সিং তেৰণৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত মূল সভাত কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙে মুখ্য অতিথি হিচাপে উপস্থিত থাকে। লগতে সন্মানীয় অতিথি হিচাপে উপস্থিত থাকে ৰেশ্ব ৰামসিং ৰংহাংকে ধৰি ক্ৰমে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য তথা MAC সকল। Ahok lo nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ingdeng phli ningkan sek amei kebipon, nelitum kemangpon Traditional Village Council lapen ke la Village Court lapen ke la Separate Electoral Roll la kepachun dabi aphan matangte nelitum la chunche tik pen angbong kachesong vangbom pen ningkan throk nangpleng alo. Lasi laso aphuthak si nelitum la apharman abang pu nelitum chingvaiponlo lapen thu Karbi angbong hamphang si kosonsi longle phelang lapen ke jutang jubat amo kosonsi ingthirvet pen kedo thekji ma lahai hui aphuthak si nelitum tuvi cheraiponlo. Lasi laso cherai lamthe nelitum la rat amei along sitame paklangponpo. Hamina পৰা সুন্দৰকৈ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। SDC সংবাদ মেল। সংবাদ মেলত টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ শিক্ষাৰ্থীৰ নিযুক্তি, পাৰ্বত্য জিলাৰ সীমান্ত এলেকা আৰু কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ বিষয়সমূহে ঠাই পায়। সংবাদ মেলত SDC সভাপতি চন্দ্ৰকান্ত তেৰাঙে গুৰুত্বপূৰ্ণ মন্তব্য দি ব্যক্ত কৰে যে কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ জৰিয়তে শিক্ষক নিযুক্তি দিওঁতে পৰিষদে টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ শিক্ষাৰ্থীকে প্ৰাধান্য দিব লাগে। ৰাজ্য চৰকাৰে বন্য হস্তী সংৰক্ষণ এলেকা ঘোষণাৰ জৰিয়তে কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান কাৰ্বি আংলঙলৈ বিস্তৃত কৰা কাৰ্যত SDC একমত নহয়। The yardstick, within bracket, give and take policy adopted by the government to resolve the boundary issue with Meghalaya. It may be mentioned that Chief Ministers of Assam and Meghalaya met, met Union Home Minister Shri Amit Shah recently in Delhi and inked an agreement for three disputed border areas in Kamrup and Cachar district bordering Meghalaya by adopting the give and take policy. Now, if this is the case, government is going to adopt the same yardstick in the context of the border problem of Karbi Anglong, which is not at all acceptable and also not the correct step. The solution should be in the context of the government notification of 1951, during the creation of all the hill districts in Northeast, including Karbi Anglong, North Cachar, Khasi Jaintia, and Mizo Hill districts, which was reiterated by the government in 1952 during the creation of the autonomous councils, and also the Assam reorganizations of 1969, and also Northeast reorganizations of 1972. We shall not part an inch of Karbi Anglong land to other, nor will we take land that belongs to others. Itu boundary issue aputhak hala abang. Next issue abangke, hala elephant corridor eco sensitive zone aputhak. The Autonomous State Demand Committee has also opposed the extension of Kaziranga National Park into Karbi Anglong through the eco-sensitive zone and elephant corridor in the areas of Karbi Anglong bordering the national park. In the context of Karbi Anglong, since it is a Sixth Schedule area, the permission of the Autonomous Council is mandatory to acquire land for any purpose. In the present context, we the SC strongly believe that NOC from Council is not done, and as such, government cannot go ahead with the project. Moreover, several hundreds of people who have been residing in the area since the time immemorial will be displaced in their own place for no fault of their own. Lalo la elephant corridor, eco-sensitive zone, lapen extension of national park. Lapen next abang ke TET aputhak. The government, according to the proposed recommendation for the 36.79 square kilometer of land, Assam will keep 18.51 square kilometer lapen and give the remaining 18.28 square kilometer to Meghalaya pusita. Tangte dak abang ke out of 12 areas abang ke disputed area pusi pulo, out of 12 abang ke six abang ke already resolved pulo. Six abang ke appoint lo kona. Adim kita lo. Thandak di. La-ansi sutjot, sutjot. Ta labang ke, itum ahin ta labang ke, demand la-ansi si labang ke thandak di. Appoint lo abang ke. Kona long throk abang ke sut ni lang. Kona kada asi abang ke specific নাম mention হ'ব লাগে। যিহেতু 12টা এৰিয়া বোলে disputed আছে, কিন্তু ছটা এৰিয়া বোলে এইটো চ'ত হৈ গ'ল বুলি। ছটা এৰিয়া ক'ত আছে? ৰিজাৰ্ভ কিমানটো আছে আৰু আনৰিজাৰ্ভ কিমানটো আছে, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা, এজেঞ্চিৰ ফালৰ পৰা আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, সেইটো স্পেচিফিক হ'ব, জেগাটো স্পেচিফিক হ'ব। আৰু পাৰ্বত্য জিলাৰ সীমান্ত এলেকাসমূহ সন্দৰ্ভত স্থায়ী সমাধানৰ ক্ষেত্ৰত ৰাজ্য তথা স্থানীয় চৰকাৰৰ উদাসীনতাত তীব্ৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰে দলীয় নেতা চন্দ্ৰকান্ত তেৰাঙে। News Desk Report, KAT News. এইবাৰ ক্ষতিপূৰণৰ দাবীত ওলাই আহিছে কংগ্ৰেছৰ কৰ্মকৰ্তা। ফ'ৰলেনযুক্ত পথ নিৰ্মাণৰ চেণ্টাৰস্থিত চেণ্টাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছ কাৰ্যালয় ভূমি অধিগ্ৰহণ হয়। ক্ষতিপূৰণ পাব লাগে যদিও ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথ কৰ্তৃপক্ষৰ তৰফৰ পৰা পোৱা নাই, অভিযোগ ফুলনি যুৱ কংগ্ৰেছৰ। লৰিংথেপিত অৱস্থিত ফুলনি যুৱ কংগ্ৰেছৰ কাৰ্যালয়ত আয়োজিত এক সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে এই অভিযোগ তথা মন্তব্য ব্যক্ত কৰে যুৱ কংগ্ৰেছৰ কৰ্মকৰ্তাই। ফ'ৰলেনযুক্ত পথ নিৰ্মাণৰ বাবদ চেণ্টাৰ মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ কাৰ্যালয়স্থিত ভূমিখিনি এৰি দিবলগীয়া হয় যদিও আজিকোপতি ভূমিডোখৰৰ নামত পোৱা নাই ক্ষতিপূৰণ। বহু সময় অপেক্ষাৰ অন্ততো ভূমিডোখৰৰ নামত ক্ষতিপূৰণ নোপোৱাত এই সংক্ৰান্তত প্ৰয়োজন হ'লে কঠোৰ সংগ্ৰাম কৰিব বুলি সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে হুংকাৰ দিয়ে যুৱ কংগ্ৰেছৰ নেতৃবৃন্দই। Pini ahok lo, pini Karbi Anglong along tame non krongphli atovar, mane Doboka to Dimapur kekrong apot labangso krongphli atovar along depon. Non ladak nelitum kachetong Center Boyar along nelitum ke Section 4 si purilo. Lasi labangso Section 4 kepuri along Center Boyar along nelitum pini pen kechokim office kali, nelitum ladak labangso Boyar along nelitum Phuloni Mondol Youth Congress office abangke nelitum Center Boyar along si lo. Lasi labangso office apot nelitum kedamtang arni tame nelitum aphan nangpulo. Je four lane abang vangbomlo, nang osomar abang vangbomlo. Lasi labangso ke osomar along nelitum office tame puridunlo do. Lasi labangso office aputhak apot abangke alanglitum thek tame nangpulo. Nangtum ajat tame pudunde segimilo, pasomar nang, lapen te compensation abangke nelitum si nangpipo apot. Lasi compensation abang nanglitum, nanglining binane, lasi compensation abang nelitum clearly nangpi mane, ko-an ma nangpi nangji an do tame nangpiji pu alam si alanglitum nangchechaklo. Sitame pini an ke March sitame thomkep arni an pini an nanglelo, aningkan tame kelelo. Tame nelitum aphan compensation ta ave, ajat ta ave, non abangke nelitum Phuloni Mondol Youth Congress atum aphan nelitum aphan nangpamang huprong. Non abangke office ta nangkripi phun, lapen ahem abidi along tame, JCB pen kadokave nanghupilat kadokave si non abangke atovar kado osomar kadokave tame tanglaplo, non abangke gari motor tame cheleng phunlo. Lasi nelitum choklo, tovar melo, labangke kadokave tame hubida apot nelitum tame ning aronglo. Sitame nelitum tame isi party apot. Lasi labangso ahem anam, mate labangso compensation abangke, nelitum aphan kopi pusi nangpidekthedetlo. Lasi nelitum karju kangtung abang ke lalo, labangso office ahem apharman mate compensation, labangso compensation abang ke nelitum aphan koson dengsi nelitum aphan khangcheklo. Nelitum aphan nangchekdet aphi tame pini arni tame aningkan kelelo, compensation nelitum aphan aduli hiki tame nelitum aphan nangpithe. Kopi apotlo lake. Lasi nelitum itam issue office alam do. Nelitum ta office along bote ahut pen kachingvai tame do nangkok, ahut pen ketok kelang nang tame do nangkok. Lasi nelitum ta hem abang ke kenangsot. Lasi labangso compensation abang ke tongsukot pen nelitum aphan, jat odi pen tame nelitum aphan, klardak pen nelitum aphan nangpithek nangkok. Athema nelitum tame ahem compensation atangka abang nelitum aphan nangpivek nangkok. Lasi nelitum anut anut aphan jongdamde, ladak section 4 along kepuri, ladak SK do, mondol do, lapen denon, ladak authority atum do, kala atum do, joint secretary atum do, lasi komat abang pudong kechok lone, kechokche lone, sitame nelitum aphan compensation abang nangpidapprang nangkok. Jongsi compensation atangka nelitum aphan nangpidapprang pre pulote, nelitum abang ke kecheng pen kejut tame nelitum target nangkokpo, lapen kodak abang kechok kechokche adim abang ke nelitum lang nangkokpo, target nangkok. Nelitum isi apor hot iji, nelitum pini March tarik 30 lo, pini tarik 3 pen hisap po, nelitum hopta irui si nelitum apor bilo authority atum aphan. Jongsi hopta irui angbong jongsi nelitum aphan labangso compensation nangpithekthe pulote nelitum abang ke sodak pen chesong nangkok. Lasi nelitum kepachini abang ke lalo. Labangso compensation abang ke hopta irui angbong nangpachokthekthe pulote, hopta kechok aphi lo pulote nelitum abang ke kechesong nangji angdeng an abang ke nelitum chesongdetpo. Lasi sodak, suluk sodak pen kachesong mone kopi pone labang ke nelitum tame apor si lo nangthanpo. Lasi authority atum tame, alanglitum tame kachini ta prangji aphan kenangsot. Lasi nelitum ahin pen pachinilo. Langhin apar Rustom Tokbi report, KAT News. সময় শেষ হোৱা মানে চেক বিৰতি। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ হাওৰাঘাট মহকুমা বিহু উদযাপন সমিতিৰ উদ্যোগত আৰু সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদৰ হাওৰাঘাট আঞ্চলিক সমিতিৰ সহযোগত অহা 22 আৰু 23 এপ্ৰিলত দুদিনীয়া বৰ্ণাঢ্য কাৰ্যসূচীৰে হাওৰাঘাট শংকৰ মন্দিৰ খেলপথাৰত বহাগী উৎসৱ উদযাপনৰ বাবে চলিছে ব্যাপক প্ৰস্তুতি। এই দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীত অসম ভিত্তিত বৰ বিহুটি প্ৰতিযোগিতা, জিলা ভিত্তিত সৰু বিহুটি, জেং বিহু প্ৰতিযোগিতা, সাজপাৰ, পিঠা পনা, বিভিন্ন খেল ধেমালি প্ৰতিযোগিতা অনুষ্ঠিত কৰাৰ উপৰিও দ্বিতীয় দিনা স্থানীয় শিল্পীৰ দ্বাৰা সংগীতা অনুষ্ঠান আৰু গুৱাহাটীৰ আমন্ত্ৰণী শিল্পী দীপান্বিতা ডেকাৰ সংগীতৰ অনুষ্ঠান আয়োজন কৰা হৈছে। উৎসৱৰ সতে সংগতি ৰাখি বাৰে ৰহণীয়া সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰাও অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। এই অষ্টম বাৰ্ষিক বহাগী উৎসৱটি সফল ৰূপায়ণৰ বাবে আয়োজক সমিতিৰ সকলো সদস্যই যুদ্ধকালীনভাৱে কামত লগা পৰিলক্ষিত হৈছে। সেয়ে আয়োজক সমিতিৰ সভাপতি মহেশ্বৰ কাকতি আৰু সম্পাদিকা কাবেৰী বৰাই সকলোৰে সহযোগিতা বিচাৰি অসমৰ ৰাইজলৈ শুভেচ্ছা জনাই প্ৰতিযোগীসকলক 7002371612 আৰু 7896305414 মোবাইল নম্বৰত যোগাযোগ কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছে। কোন মাননীয় ক'ত? হাওৰাঘাট মহকুমা বিহু কমিটিৰ তৰফৰ পৰা সকলোলৈ আমি শুভেচ্ছা জনালোঁ। আমি যোৱা দুবছৰে কৰোণাৰ কাৰণে বিহু পাতিব নোৱাৰিলোঁ, গতিকে এইবাৰ পাতিম বুলি ভাবিছোঁ। অহা এপ্ৰিলৰ 22 আৰু 23 আৰু অসমীয়া 8 আৰু 9 বহাগ, গতিকে সমূহ ৰাইজক আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিব বুলি আশা ৰাখিলোঁ। নতুন কিবা বতৰা আনিছে নেকি আপোনালোকে এইবাৰ? নতুন মানে দুবছৰে যিহেতু আমাৰ বিহুখন নহ'ল, এইবাৰ আমি ভাবিছোঁ যে নতুন নতুন যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী আছে আমাৰ এই মহকুমাৰ, হাওৰাঘাট মহকুমাৰ ভিতৰত, তেখেতসকলক আনি তেখেতসকলক অগ্ৰাধিকাৰ দিম বুলি আমি ভাবিছোঁ। আৰু বিভিন্ন জনজাতি, হাওৰাঘাট মহকুমাৰ যিমানবোৰ বিভিন্ন জনজাতি আছে, তেখেতসকলক লৈ আমি এই বিহুখন পাতিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। আৰু যাতে এই বিহুখন সুন্দৰ হৈ তোলে, সকলোৰে মনত যাতে যাউতিযুগীয়া হৈ থাকে, তাৰ বাবে আমি এই ব্যৱস্থা হাতত লৈছোঁ। ধৰি লওক, আমি আগতে অসম ভিত্তিত পতা নাছিলোঁ, এইবাৰ অসম ভিত্তিত বৰ বিহুৱতী, অসম ভিত্তিত সৰু বিহুৱতী আৰু জিলা ভিত্তিত মানে বিহুৱতী প্ৰতিযোগিতাও পাতিছোঁ। তেনেধৰণৰ বিভিন্ন খেল ধেমালি পাতিছোঁ। আৰু তাৰপিছতে আমি ইমান দামী আৰ্টিষ্টো আনিব বিচৰা নাই, কিন্তু এইবাৰ যি কি নহওক, অসমৰ মানে মঞ্চবিলাকত মানে হিলডুল কৰি ফুৰা তেখেতক আমি, কি কয়, দীপান্বিতা ডেকাক আনিম বুলি আমি আগবাঢ়িছোঁ। পোনপ্ৰথমে সমূহ অসমবাসী ৰাইজলৈ আমাৰ মহকুমা বিহু উদযাপন সমিতিৰ তৰফৰ পৰা শুভেচ্ছা জনালোঁ। বিহুৰ আগতীয়াকৈ শুভকামনা জনালোঁ। বিগত বৰ্ষৰ ক'ভিড পৰিস্থিতিয়ে সেমেকাই পেলোৱা আমাৰ হাওৰাঘাটৰ বিহুৰ পৰিৱেশ জীপাল কৰিবৰ কাৰণে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমন্বয়েৰে আমি নতুনকৈ আকৌ বিহুখন উদযাপন কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। নতুন প্ৰজন্মক উৎসাহ দিয়াৰ লগতে আমাৰ বয়সস্থ সকলৰ সন্মান প্ৰদৰ্শন কৰি আমি বসন্তৰ প্ৰথম সপ্তাহটোতে আমি বিহু উদযাপন কৰিবলৈ আয়োজন কৰিছোঁ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত সকলোৰে আমি সহায় সহযোগিতা কামনা কৰিলোঁ। হাওৰাঘাটৰ পৰা গৌতম চন্দ্ৰৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।